SCF pronopteron lapen ari sanghotum towe kang hua athengpi dang krepli amotor humthom kenep dunlong. Northeastern Selonijan Forest Range kaparlo there po chiklonify thongke praisia jo the ang prinprelia por phai ke thomalom National Highway 39 atowar pi Garampani nampiang den kedambo dang krepli amotor aru out country Barmah adet pen Kevan Segun athengpi phanta kethapon o tarpolin harluk chek lapen thang alu awe penpen athengpi lapen amotor kenep dunlong. Non malam karbiang long atok anu malam ta arniwang thengpi kerot kepon kanghu ington pon bilang ang along si thekon. Northeastern Selonijan Forest Range Officer Assistant Conservator of Forest Mate Hekpen SCF Pronopteron ke Japon Patrolling ke dampom ahutsi lasto motor neplang. Patrolling ke damatum SCF Pronopteron lapen Forester Banghidi Forest Guard Banghidi Master Roll Banghidi Home Guard Banghidi lapen ingnam raikom asai khetum chelang si neplang. Humthom Dangkrepli Amotora number AS01HC4548 MN01AA0206 BR06GO0586 La Humthom along Thengpi Aphai lake volume 86.71 lapen 12.71 lakhs atangka longji Barmah pen Kevan kanghu athengpi Dimapur pen Guwahati anat kepon bom ahutsi towe ajo Garampani alok neblong cheklo Lasu athengpi humthom penpen mithang asahem mate Selonijan Forest Range along wandetsi says pidetlo nonamat labang so atheng ahem patumaphan pangthekpon long lelang pusi ACF pronopteron ahin pen pherang ke atheng noklar dakpen bukajan pen Herald Hanse report News 7 Northeast to sar labang so anatum kang hua thengpi gari humthom kenep long pop son pen si kenep long pop labang so lam thina ni klar dak ban than ni Bangsu gari humthom kenep ye banke nilitum dak Selonijan pen mobile checking ini tatum Garampani dak MS39 along patuwe duty kuri bom musi alang nitum la humthom gari banke nilino nilitum check pen kado kawe alang nitum pen je valid transit pass highway kado kawe pass highway rita beli biglo alang nitum no single documents alang nitum produce nang protected dal so pitsi nilitum bange so gari bang ne big check lo siskori delo pen nilitum siskori de pen si laso gari humthom approximate volume population kado kawe kustambe nilitum paklang iglo laso humthom go value approximate volume banke 86.23 cubic meter lapen jitu government valuation banke 12,71,000 thengpi pipi thengpi lo sar dan do si nilitum kenep long thengpi banke ladak private banke Barmah si doi lapen gari banke ku Dimapur hoi ku Wakina sige pangloi so gari I think the on Amotor very sad. Below the government valuation from Thaniglo 12,71,000. telabang so nangtum kenep long pop ke aprang pen birta long poyat maman ten nangtum tong sekot pen si birta ke long pen si kenep cek poyat nang Nilitum nono banke forest department no banke forest check get ko banke awi der lo masih nilitum banke ahoda dak pen kustame jitula so along checking unit ahod pen pepat dodo la so hud bangsi la so gari bang ni bilong si bang kasik sai bang nilitum do la adai forest produce kustame aliwang hoitu transportation do hai mane woi kustame non bang la so forest check get awi der masih nilitum kai mat bangke nebulong do la telabang so hemfu la thengpi kang huwe ka hemfu tum amen ke non manang tum nilitum long amen non tu da sang apene awe matok tam chiri nikela si bangke sini cek seda telabang so la gari long bangkan an tum situ la nilitum la detain kori towe first detain kori bangke driver handyman la tumcho
Tela alang tum githaran teng pulo dang te konat ansi poni pulo so athengpi na. Alang itu anak pecinya teng bangke dah di mapur pen si alang itu bangke kewan pen Guwahati pen nogal si poni pusing pusing